Pomeriggio in cortina, con il sole fermo alle rinchiere Mi ricordo ancora il freddo, le tue guance rosse e il mio maione Giocavamo ad essere grandi, ma mai grandi quanto i nostri sogni Solo un'altra sigaretta, qui si aspetta un treno che non passa Centomila vite fa, inseparabili, ora dove sei e adesso cosa fai? D'improvviso penso a te, d'improvviso penso Che ti vorrei sentire anche per un istante, ti vorrei abbracciare come ho fatto sempre Ti vorrei guardare senza dire niente, lasciare indietro quello che non serve Complimenti Valerio, bellissima canzone, un po' di italiano ci vuole, importante perché